restaurazione. Selon les dictionnaires français Secondo il dizionario et francese selon les dictionnaires bibliques. e secondo il dizionario biblico, Dans le dictionnaire français, on dit nel dizionario francese si dice la restauration est l'action de restaurer. la restaurazione è l'azione di restaurare, Est une action è un'azione de restaurer, di ristorare, de réparer di riparare et de remettre en bon état e di rimettere in buon stato et de rétablir. e di ristabilire. Ça, c'est selon le dictionnaire français. Questo secondo il dizionario francese. Selon le dictionnaire biblique, Secondo il dizionario biblico, la la restauration restaurazione est une action du Seigneur è un'azione del Signore visant mirando la la régénération de rigenerazione ce qui avait été détruit par le diable. di quello che era stato distrutto dal diavolo. Amen. Amen. Nous voyons que tous les deux dictionnaires, Vediamo che tutti e due i soit dizionari, biblique, sia il soit biblico français, sia il francese, nous fait voir ci fanno vedere que c'est une action. che è un'azione, C'est une façon de è faire. un modo di fare, C'est un è un processus. processo. Alléluia. Amen. De réparer, Di riparare, de rétablir, di ristabilire, de remettre en bon état. di rimettere in buono stato Alléluia. Amen. C'est que l'ennemi avait détruit. quello che il nemico aveva distrutto. C'est que le problème avait fait, Quello les che dégâts de problème. I disastri dei problemi che Alléluia. che hanno Aujourd'hui, nous parlerons de la restauration. fatto. Oggi parleremo della restaurazione. Alors, nous allons lire. Adesso vogliamo leggere Nous sommes dans le livre de Job 42. il libro di Giobbe 42. On fait la lecture ensemble. Facciamo la lettura insieme. La Bible dit, La Bibbia dice che Job répondit à l'Éternel et dit, Giobbe rispose all'Eterno e disse: je reconnais que tu peux tout et que rien ne s'oppose à tes pensées. riconosco che tu puoi tutto, che nessuno tuo disegno può essere impedito. Quel est celui qui a la folie d'obscurcir mes desseins? Oui, j'ai parlé sans le comprendre, des merveilles qui me dépassent et que je ne conçois pas. Chi è colui che offusca il tuo consiglio senza intendimento? Per questo ho detto cose che non comprendevo, cose troppo alte per me che non conoscevo. Écoute-moi et je parlerai. Je t'interrogerai et tu m'instruiras. Ti ascolta, io parlerò, io ti interrogherò e tu mi risponderai. Mon oreille avait entendu parler de toi, mais maintenant mon œil t'a vu. Il mio orecchio aveva sentito parlare di te, ma ora il mio occhio ti vede. C'est pourquoi je me condamne et je me réponds sur la poussière et sur la cendre. Perciò provo disgusto di me stesso, mi pento sulla polvere e cenere. Après que l'Éternel eut adressé ces paroles à Job, il dit à Eliphaz de Théman, ma colère est enflammée contre toi et contre tes deux amis, parce que vous n'avez pas parlé de moi avec droiture, comme l'a fait mon serviteur Job. Ora, dopo che l'Eterno ebbe rivolto queste parole a Giobbe, l'Eterno disse a Elifaz di Teman: la mia ira si è accesa contro di te e contro i tuoi due amici, perché non avete parlato di me rettamente, come ha fatto il mio servo Giobbe. Prenez maintenant 7 taureaux et 7 béliers, allez auprès de mon serviteur Job et offrez pour vous un holocauste. Job, mon serviteur, priera pour vous, et c'est par égard pour lui seul que je vous traiterai, pas selon votre folie, car vous n'avez pas parlé de moi avec droiture, comme l'a fait mon serviteur Job. Ora dunque prendete con voi 7 tori e 7 montoni, andate dal mio servo Giobbe e offrite un olocausto per voi stessi. Il mio servo Giobbe pregherà per voi, e così per riguardo a lui non vi tratterò secondo la vostra follia, perché non avete parlato di me rettamente come ha fatto il mio servo Giobbe. Eliphaz de Théman, Bildad de Shoa et Tsophar de Naaman allèrent et firent comme l'Éternel leur avait dit. Et l'Éternel eut égard à la prière de Job. Allora Elifaz di Teman, Bildad di Shua e Tsofar di Naamat andarono e fecero come l'Eterno aveva loro ordinato, e l'Eterno ebbe riguardo a Giobbe. L'Éternel rétablit Job dans son premier état. Quand Job eut prié pour ses amis,
et l'Éternel lui accorda le double de tout ce qu'il avait possédé. Or l'Eterno trasse Giobbe dalla sua afflizione, e dopo che egli ebbe pregato per i suoi amici, e l'Eterno diede a Giobbe il doppio di tutto ciò che aveva prima. Les frères, les sœurs et les anciens amis de Job vinrent tous lui rendre visite, et ils mangèrent avec lui dans sa maison. Ils le plaignirent et le consolèrent de tous les malheurs que l'Éternel avait fait venir sur lui. Et chacun lui donna un kessita et un anneau d'or. E tutti i suoi fratelli, tutte le sue sorelle, tutti i suoi conoscenti di prima vennero da lui e mangiarono con lui in casa sua. Essi lo confortarono e lo consolarono di tutto il male che l'Eterno aveva mandato su di lui. Quindi ognuno di essi gli diede un pezzo d'argento e un anello d'oro. Pendant ces dernières années, Job reçut de l'Éternel plus de bénédictions qu'il n'en avait reçu dans le premier. Il posséda 14 000 brebis, 6 000 chameaux, 1000 paires de bœufs et 1000 ânesses. Ora l'Eterno benedisse gli ultimi anni di Giobbe più dei primi, perché egli ebbe 14.000 pecore, 6.000 cammelli, 1.000 paia di buoi e 1.000 asine. Il eut 7 fils et 3 filles. Egli ebbe 7 figli e 3 figlie. Il donna à la première le nom de Jemima, à la seconde celui de Ketsia et à la troisième celui de Keren-Apuk. Egli chiamò la prima Gemina, la seconda Quechua e la terza Keren-Apuk. Il n'y avait pas dans tout le pays d'aussi belles femmes que les filles de Job. Leur père leur accorda une part d'héritage parmi leurs frères. In tutto il paese non c'erano donne così belle come le figlie di Giobbe, e il padre assegnò loro un'eredità tra i loro fratelli. Job vécut après cela 140 ans et vit ses fils et ses filles. Il vit ses fils et les fils de ses fils jusqu'à la 14e génération, et Job mourut âgé e rassasié de jours. Dopo questo Giobbe visse 140 anni e vide i suoi figli e i figli dei suoi figli per 4 generazioni. Poi Giobbe morì sazio di giorni. Alléluia. Amen. Ici, nous avons commencé ce livre de Job depuis 3 dimanches passés. Abbiamo cominciato a leggere questo libro di Giobbe già da 3 domeniche. On a tracé le profil de Job. Abbiamo tracciato un profilo di Giobbe. On a dit qui était Job. Abbiamo detto chi era Giobbe. Il était un serviteur de Era l'Éternel. un servo dell'Eterno. Parce que lorsque le diable a fait le deal, Perché quando il diavolo ha fatto un contrat ha fatto una sfida avec Dieu, con Dio, Dieu a dit à Satan, Dio ha detto a Satana: as-tu remarqué mon serviteur Job? hai notato il mio servo Giobbe? En quoi est-ce qu'il avait remarqué? Cosa aveva notato? Job était intègre. Giobbe era integro. Job avait des biens. Giobbe aveva dei beni. Il était intègre Era integro, et il était prospère. era anche prospero. Et Dieu dit, E Dio dice: as-tu remarqué mon hai serviteur? notato, hai visto il mio E lo servo diavolo Giobbe? dit: E il diavolo dice: Parce que tu l'as comblé de biens. è perché tu l'hai riempito di beni. Permets-moi Permettimi de le toucher di toccarlo. et tu verras Poi s'il vedrai ne maudit pas Dieu se non maledice et ne Dio meurt. e muore. Alléluia. Là, j'ai ouvert quelque chose. Io ho aperto qualcosa. Le diable, Il il diavolo va vers Dieu, va verso il Dio va demander la e va permission a chiedere il permesso de di toucher à Job. toccare a Giobbe. Alléluia. Amen. Sans la permission de Dieu, Senza il permesso di il Dio ne pouvait pas toucher à non Job. poteva toccare a Giobbe. C'est très Questo è important. molto importante. Il est allé demander la È permission. andato a chiedere il permesso. Dieu étant notre Père, Dio essendo nostro padre, si lui il permet, lui permette le mal nous touche. che
che il male possa Mais si toccarti. lui ne permet pas, Ma se lui non lo le permette, mal ne peut pas nous il toucher. male non può Mais toccarci. là, Ma lì Dieu permis Dio ha permesso pour sa propre gloire, per la sua propria gloria, pour son propre intérêt, per il suo proprio interesse, pour sa propre per la sua motivation. propria Il motivazione. avait ses raisons. Aveva le sue ragioni. Alléluia. Amen. C'est comme un père. E come un padre On vient lui demander la permission viene a chiedere il permesso pour toucher à la vie de ses enfants. per toccare la vita dei suoi figli. Le monde occulte, Il mondo occulto, le monde bizarre de la il sorcellerie, mondo strano della ils font la stregoneria même chose. fanno la stessa Pour cosa. toucher à ta vie, Per toccare la tua vita ils doivent passer par un parent, devono passare da un parente, par un membre de la famille. da un membro della Tout famiglia. est clair, Questo tutto è tout chiaro. est dans la Bible. Tutto è nella Il Bibbia. faut juste comprendre. Bisogna solo Il y a comprendere. des choses qui Sono t'arrivent le cose che ti parce succedono qu'il y a eu une permission quelque part. perché c'è stato un permesso da qualche Comment parte. faire pour toucher à sa vie? Come si fa a toccare la sua vita? On va voir l'oncle, Vediamo lo zio, on va voir la tante, andiamo dalla on- zia, on va voir la mère, andiamo dalla madre, on va voir la sœur, andiamo dalla on sorella, va voir la femme. andiamo dalla moglie, Alléluia. Parce qu'avec Samson, perché con Sansone c'était la femme era la moglie Dalida Dalida qui avait donné accès. che ha dato accesso. Alléluia. Mais ici, dans l'histoire de Job, Qui nella storia di Giobbe on voit que c'est Dieu qui donne accès. vediamo che è Dio che dà l'accesso. Voilà pourquoi on doit vraiment être ferme Ecco perché dobbiamo essere veramente et fermi, être lucide. essere lucidi, Ne pas nous distraire. non distrarci, Veiller sur nos vies. vegliare sulle nostre Veiller vite, sur la vie de ton prochain. vegliare sulla vita del tuo La prossimo, vie de tes enfants. vita dei tuoi Ne figli. donne pas accès au di diable. non dare accesso al La diavolo. Bible dit, La Bibbia dice veillez vegliate et priez e pregate afin de ne pas tomber affinché non cadiate dans la nella tentation. tentazione. Donc il faut rester veillé. Bisogna restare svegli. Alléluia. Amen. Cela ne veut pas dire qu'il ne faut pas dormir. Questo non vuol dire che non dobbiamo Tu peux dormire. dormir, Puoi dormire, mais être lucide, ma essere lucido, avoir les idées claires. avere le idee chiare. Amen. Amen. Ça, c'est la permission que Dieu donne à Satan de toucher à Job. Questo è il permesso che Dio dà a Satana di toccare Giobbe. Si tu ne donnes pas la permission qu'on touche à ton fils, Se non dai il permesso di toccare tuo figlio, on ne le touchera non pas. lo toccheranno. Et tant que parents, Essendo genitori, on doit veiller. dobbiamo On ne doit vegliare. pas être distrait. Non dobbiamo essere distratti. Alléluia. Amen. Le mal existe Il male esiste et le diable est e rusé. il diavolo è astuto. Il faut fermer toutes les portes. Dobbiamo chiudere tutte le porte. Alléluia. Amen. Ne dis pas Non dire que c'est mon frère qui m'a fait du che mal. è il mio fratello che mi ha fatto Il y a male. eu une permission quelque part. C'è stata una Et permissione da qualche cette parte. permission Questo ne permesso vient pas de l'extérieur. non viene da fuori, Ça vient de toi, viene da d'un te, membre de ta famille. da un membro della tua famiglia, Pour qu'on te touche, affinché ti possa il faut toccare. qu'il y ait quelqu'un de ton sang Ci deve essere qualcuno del tuo sangue pour permettre. che lo permette. Nous le voyons ici. Lo vediamo qui. Le diable Il va diavolo demander la ha permission chiesto il permesso à a Dieu Dio pour toucher un fils. per toccare un figlio. Pour toucher un Per fils. toccare un figlio. Alléluia. Amen. Très important. Questo è molto Mais importante. ici, Ma qui, lorsque nous arrivons dans 42, quando arriviamo a questo capitolo 42, après que Dieu est entré dans l'histoire, prima che Dio è entrato nella storia, lorsque Dieu parlait à quando Job, Dio parlava a Job Giobbe, était déboussolé. Giobbe era scombussolato. Il avait beaucoup de problèmes qui sont arrivés dans la vie de Job. Tanti problemi sono Il arrivati alla avait vita di perdu Giobbe. ses enfants. Aveva perso i figli, Il avait perdu ses aveva biens. perso i suoi Il beni, n'avait plus non rien. aveva più niente. Sa femme lui dit, E la sua moglie ha maudit detto, Dieu et meurt. maledici Dio Cette e muore. affaire te met hors de toi. E Cette affaire questo affare te met hors de toi. che rimanga fuori da te, Abandonne la foi. lascia la fede. Ça ne va pas. Questo non Regarde, funziona. l'église est vide. Vediamo la chiesa Renonce vuota. au ministère. Rinuncia al ministero. Maudit Dieu et meurt. Maledici Dio e Arrête. Fermati. Quittons cette E ville. lasciamo questa Ça città. ne va pas ici. Non funziona più. Maudit Dieu et meurt. Maledici Dio e muore. Alléluia. Alléluia. Mais la Bible dit, la Bibbia or dice, la foi Ora la est fede une ferme è una assurance ferma sicurezza des choses que l'on delle espère. cose che Tu speriamo. espères la grandeur. Tu speri la Tu espères grandezza, la hauteur. tu speri la Mais il faut grandezza, manifester ta ma foi tu devi pour manifestare le la tua fede recevoir. per riceverla. Alléluia.
N'écoute pas la voix de cette femme qui te dit maudit Dieu et Non meurs. ascoltare la voce di questa donna che dice maledici Dio e muore. Et Dieu E Dio vient chez Job. viene da Giobbe Il lui parle e gli parla la parole de Dieu. la parola di Dio. Job Giobbe reconnut la parole de Dieu riconosce la parola di Dio qui entra en lui, che è entrata in lui, qui a porté le che ha soulagement. portato il sollievo. Lorsque la parole de Dieu vient dans ta vie, Quando la parola di Dio viene nella tua vita, ça t'apporte le ti soulagement, porta il sollievo, ça t'apporte la paix, ti porta la pace, ça te sort de ton angoisse. ti fa uscire la tua angoscia. Le problème peut être là, Il problema può esserci. comme Job. Come Giobbe, Lorsque Dieu est entré, quando Dio è il était entrato, encore malade. era ancora Il malato. avait encore les traces de sa maladie Aveva sur le ancora le corps. tracce della sua malattia sul C'est comme corpo. toi et moi. C'est comme toi et moi. Secondo te e me, Nous avons encore les symptômes noi abbiamo come de sintomi nos problèmes, ancora i de sintomi nos dei nostri réalités. problemi. Abbiamo ancora Ils i sont sintomi. présents. Sono presenti. Nous les voyons. Le vediamo. Nous les vivons. Le viviamo. Mais Dieu est là. Ma Dio è là. Alléluia. Amen. La Bible dit, La Bibbia dice, fais de l'éternel tes délices. Fa dell'Eterno il tuo Il te delizia donnera e lui ti darà ce que ton cœur désire. quello che il tuo cuore Le desidera. problème de Job, Il problema di la Giobbe, maladie de Job la malattia di était Giobbe là. era lì. Job n'avait plus ses enfants. Giobbe non aveva più i suoi figli. Il ne le voyait pas. Non Ils vedeva. étaient morts. Erano morti. Mais Dieu est entré. Ma Dio è entrato. Dieu lui a parlé. Dio le ha parlato. Et l'a soulagé. L'ha dato sollievo. Mais Job Ma ne Giobbe voyait pas encore non vedeva ancora les choses changer. le cose che cambiarono. Tu as encore les symptômes Aveva ancora i sintomi. de tes soucis, Tu hai ancora i de sintomi tes dei tuoi préoccupations. problemi, delle tue preoccupazioni. Alléluia. C'est présent dans ta vie. Sono ancora presenti Tu nella tua le vita. vis encore dans Tu ta le peau. vivi ancora sulla tua pelle. L'injustice, L'ingiustizia, les problèmes il spirituels, problema les spirituale, problèmes i psychologiques, problemi psicologici, les problèmes les maux de i mali tête. di testa. C'est présent. Sono ancora presenti. Mais seulement Ma solamente lorsque la parole de Dieu quando la parola est di Dio entrée è dans la entrata vie de Job, nella vita di Giobbe, il a changé la vie. ha cambiato la vita. Amen. Amen. Il a changé Ha la vie. cambiato la vita. Alléluia. Amen. Il voyait son problème. Vedeva ancora i suoi problemi. Il savait que c'est là, j'ai des symptômes. Vedeva che là ci sono anche dei sintomi. Il voyait qu'il n'avait plus d'enfants. Ils Vedeva étaient che déjà no- morts. Vedeva che non aveva più figli, erano già morti. Il voyait que sa femme ne le regardait même plus. Vedeva che la sua moglie non guardava neanche più. On a dit que sa femme le dédaignait de visage. Si dice che la sua moglie gli ha girato le spalle, Donc le renier, le lo rejeter. rinnegava, lo rigettava. Tu n'es plus un homme avec qui je peux être. Non sei più un uomo con quale posso stare, Parce que la façon dont tu es devenu perché il modo in cui tu sei diventato, sei insupportable. diventato insopportabile. Et tout ça, E tutto questo Job Giobbe le vivait. lo viveva. Alléluia. Mais lorsque la parole de Dieu Ma est quando entrée, la parola di Dio è entrata, il a changé ha cambiato sa façon de il concevoir suo les choses. modo di vedere le cose. Il a changé son Ha regard. cambiato il suo sguardo. Voilà pourquoi Job dit, Ecco perché Giobbe dice: je me répands mi pento et je me condamne e mi condanno sur la poussière sulla polvere et sur la cendre. e la cenere. C'était quoi cette poussière? Cos'era questa C'était cenere? quoi cette cendre? Cos'era questa cenere? Job, Giobbe, lorsque le mal est entré, quando il male è lorsque entrato, le mal l'a atteint, quando il male l'ha toccato, la Bible dit, la Bibbia dice: il a mis la ha cendre, messo la il s'est cenere, mis par si è terre, messo per il a terra, décrété un deuil. ha decretato un lutto, Il a supporté sa douleur dans le deuil. ha sopportato il suo dolore nel lutto, Ça veut dire qu'il s'est incliné devant les problèmes. si è inclinato davanti al problema. Or, Ora la Bible la dit, Bibbia dice: tu ne t'agenouilleras pas devant aucun Dieu. tu non ti inginocchierai davanti a nessun Lorsque Dio. le problème t'envahit, Quando il problema ti invade, lorsque ça t'enveloppe quando ti avvolge comme une divinité, come una divinità, Dieu Dio ne voulait pas questo que non voleva, Job non voleva che Giobbe s'incline. si inclinasse. Alléluia. Voilà pourquoi lorsqu'il entre, il dit, Ecco perché quando entra dice: tiens-toi sur tes reins, sur tes pieds comme un homme. mettiti sui tuoi piedi come un uomo, Saint terrain, donc mets une ceinture. metti una cintura, Tiens-toi droit. tieniti Il dritto, ne faut pas t'incliner devant le non problème. devi inclinarti davanti al problema, Parce que c'est une forme perché d'adoration. questa è una forma di adorazione. Alléluia. Or, tu n'adoreras pas d'autres dieux. Tu non adorerai altri dei, Tu ne dois pas t'incliner. tu non devi inclinarti. C'est difficile. È difficile, C'est pénible. è penoso, Ça fait mal.
Questo fa male. c'est dur. È duro. Tout ça, c'est vrai. Tutto è vero questo. Mais ne t'incline Ma pas. non inclinarti. N'abandonne pas. Non lasciare. Non Voilà abbandonare. pourquoi Job, Ecco perché il Giobbe se répand si de ripente cette façon de di questo faire. modo di fare. Alléluia. Amen. De cette façon de Ma faire. questo modo di fare. C'était quoi cette façon de faire? Cos'era questo modo di Lorsque fare? le problème arrive, Quando il problema on arriva, se met dans le deuil. ci mettiamo nel lutto. On se revêt d'habits de Ci deuil. mettiamo gli abiti di lutto. On change de mine. Cambiamo la faccia. On devient trop triste. Diventiamo On tristi. montre sa tristesse. Facciamo vedere la nostra On montre tristezza. sa frustration. Facciamo vedere la nostra frustrazione. On exprime tout ce qu'on ressent de l'intérieur. Esprimiamo tutto quello che sentiamo dentro. C'est une forme d'adoration. Questa è una forma di adorazione. Aujourd'hui, Oggi nous allons prier. vogliamo Nous pregare. allons dire à Dieu, Vogliamo dire je a veux Dio, que tu me ôtes io voglio che tu mi cet tolga habit de deuil questo abito di lutto que j'ai porté che ho portato longtemps dans ma vie. da tanto tempo De nella mia pleurer vita. pour ça, Di piangere de per questo. pleurer pour une cause, Piangere per una de cosa. pleurer pour une autre. Piangere per un'altra. Je ne veux plus Non voglio più. agir de la sorte. Non voglio più agire Lorsque così. j'ai un problème, Quando ho un je problema, veux être serein, voglio essere serein. sereno. Je veux avoir toute ma tête Voglio avere tutta la mia pour testa réfléchir. per Je veux riflettere. pas être confus. Non voglio essere confuso. Parce que la confusion Perché la confusione amène la dérision. porta la divisione. Amen. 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 C'est très important. Questo è molto Voilà importante. pourquoi Job dit, Ecco perché Giobbe je me dice, réponds, non rispondo, je me réponds, mi ripento, je me mi pento, condamne mi condanno à la poussière nella polvere et à la cendre. e nella Parce cenere. qu'ils avaient pour habitude, Perché aveva l'abitudine, lorsque le problème arrive, quando il problema arriva, de s'abattre, di de abbattersi, s'apitoyer sur son sort. di impietosirsi su se stessi. Mais Ma David a dit, Davide ha detto, je lève mes yeux vers les montagnes. alzo gli occhi verso i monti. D'où me viendra les Da secours? dove mi verrà il Les soccorso? montagnes, Le il montagne y avait des divinités. c'erano di Il y avait divinità, des prêtres plutôt. c'erano dei Les preti, sièges des prêtres. e c'erano la sede dei preti. Donc pour lui, c'était une façon d'aller chercher les grands Per lui era un modo di andare a cercare i grandi pour chercher la per solution. cercare la soluzione. Mais il a dit, Ma ha detto, le secours il ne soccorso vient que de l'Éternel, viene solo qui a dall'Eterno. fait les cieux et la Che ha terre. fatto i cieli e la Il ne terra. permettra point Non permetterà que mai mon pied che il chancelle. mio piede vacilli. Alléluia. Amen. C'est lui qui me È garde. lui che mi guarda. Donc il n'y avait pas les secours Non c'era il soccorso. sur les montagnes. Non c'era il soccorso Là sulla où il y montagna. avait des princes, Là dove c'erano i principi, là où il y avait des prêtres, dove c'erano i preti, là où il y avait des riches. dove c'erano i ricchi. Tu penses que tel a ta Tu solution. pensi che quella persona ha la tua Parce soluzione. qu'il a l'argent, Perché i il a soldi ta ha solution. la tua soluzione. Or, tu es Invece dans la confusion. tu sei nella confusione. Alléluia. Il dit, Saint terrain, Dice, cingiti i tuoi reni, tiens-toi sur tes pieds tieniti in piedi comme un homme. Comme un come un homme. uomo. Alléluia. Amen. Et Dieu, E Dio, lorsqu'il a parlé à Job, quando ha parlato a Giobbe, Job s'est fortifié. Giobbe si è Il fortificato, s'est tenu debout. si è tenuto in Il piedi, s'est si repenti. è pentito, Il a reconnu son ha Dieu. riconosciuto il suo Dio Et e, la situation se détourne contre ses amis. e la situazione si ritorna contro i suoi amici. L'autre fois, j'avais dit, L'altra volta avevo detto, ses amis i n'avaient pas mal parlé. suoi amici non avevano parlato Mais male, le problème en était que ma il problema era che ils n'ont pas parlé à la bonne personne. non avevano parlato alla persona giusta, alla buona persona. Job était intègre. Giobbe era integro, Il n'avait pas péché. non aveva peccato. Alors leur discours Allora i loro discorsi était devenu erroné. erano diventati sbagliati. Alléluia. Amen. Ça aussi, c'est très important. Questo è anche molto importante. Lorsqu'on apporte un message Quando si porta un messaggio spirituel, spirituale, conseil, consigli, dans toutes les situations, dans toutes les in situations, ogni situazione, quand ce n'est pas le bon message, quando non è il buon messaggio, ça n'apporte pas la vie. non porta la vita. La Bible dit, La Bibbia dice, si la trompette se la tromba sonne un son confus, suona un suono confuso, le il peuple popolo sera dans la confusion. sarà anche nella Au lieu confusione. d'aller droit, Invece di andare diritto, ils vont emprunter d'autres directions. vanno in altre direzioni. Parce que c'était un faux message. Perché era un falso C'était messaggio, un faux son un falso suono d'une mauvaise trompette. di una
tromba che non era buona. Alléluia. Amen. Nous avons besoin de guérison. Abbiamo bisogno di Nous avons guarigione. besoin de Abbiamo libération. bisogno di Nous liberazione. avons besoin de la parole de Dieu. Abbiamo bisogno della parola di Dio. Le livre de Psaume, Il libro di Salmi, dans le chapitre 100, capitolo 100, Salmo 100, 103, 103, la Bible la dit, Bibbia dice, elle envoya sa parole, ha mandato la sua sa parola parole e guérit. la sua parola l'ha Sa guarita. parole La guérit. sua parola l'ha guarita. C'est la parole de Dieu qui È la guérit. parola di Dio che guarisce. Alors je veux vite aller donner Allora voglio dare subito les exemples des personnes restaurées. l'esempio delle persone restaurate. Parce qu'ici nous voyons que Dieu Perché qui vediamo che Dio a donné à Job le double. ha dato a Giobbe il doppio. Qu'est-ce que Job avait avant? Cosa Giobbe aveva prima? Qu'est-ce que tu avais avant? Cosa avevi prima? Tu avais une vie épanouie. Tu avevi una vita, una bella vita, Tu avais la paix. avevi la pace, Tu avais la joie. avevi la gioia, Tu vivais bien. vivevi bene Et du coup, e tutto a un tratto quelque chose se passe. qualcosa è successo. La vie bascule. La vita Tu ne traballa, comprends plus rien. tu non capisci più C'était la niente. situation de Job. Questa è la situazione La di vie Giobbe. avait basculé. La sua vita Il aveva avait tout traballato, perdu. ha perso tutto, Alléluia. Amen. Mais là, ma lì Dieu entre Dio et entra Dieu vient restaurer Job. e viene a restaurare Giobbe. Il vient restaurer ta vie. Viene a restaurare la tua Mais vita. qu'est-ce que tu avais avant? Ma cosa avevi prima? Qu'est-ce que tu avais avant? Cosa avevi prima? Commence à réfléchir. Comincia a pensare Comment tu étais? come eri prima, Comment tu vivais ta vie? come vivevi la tua vita, Comment tu te réjouissais? come ti rallegravi. Alléluia. Job Giobbe avait des béliers et aveva, avait des biens, aveva dei beni, avait sa femme aveva sua qui moglie l'aimait, che l'amava, qui la che lo respectait, qui la rispettava, che soutenait, lo sosteneva, et il avait des enfants, aveva dei figli, il avait des propriétés. aveva delle proprietà. Dans d'autres commentateurs, on dit il était prince In altri commenti si dice che era principe, parce qu'il portait un manteau de luxe. che portava un mantello di lusso, Ce lussuoso. manteau ne portait que des E princes. questo mantello portavano solo i principi. Ça, c'est ce que Job avait. Questo è quello che Giobbe aveva. Alléluia. Amen. Et lorsque le mal arrive, E quando il male arriva, il perd tout. perde tutto. Il perd tout. Perde tutto. Qu'est-ce que tu as perdu? Cosa hai perso? Qu'est-ce que tu as perdu? Cosa hai perso? Aujourd'hui, Oggi Dieu Dio veut te restaurer. vuole Il veut restaurare. te réparer. Vuole Nous riparare. avons dit Noi la abbiamo detto, restauration la et restaurazione l'action e de l'azione restaurer, di de restaurare, réparer, di de riparare, remettre en bon état. di rimettere in buono stato. Alléluia. Amen. Alors, qui peut être restauré? Chi può essere restaurato? Qui peut être Chi restauré? può essere Ou restaurato? comment l'obtenir? Come ottenerla? Une personne Una persona qui reconnaît Dieu. che riconosce Dio. Job dit, Job j'ai dice, parlé ho parlato sans le comprendre, senza des comprendere, merveilles qui me dépassent delle meraviglie che mi et sorpassano que je ne conçois pas. e che non concepisco. Écoute-moi Ascoltami et je parlerai. e io parlerò. Je t'interrogerai Ti interrogherò et tu m'instruiras. e tu mi istruirai. Mon oreille avait entendu parler de toi, Il mio orecchio aveva sentito parlare di te, mais maintenant mon œil t'a ma vu. adesso i miei occhi ti vedono. Job a vu Dieu Giobbe ha visto Dio et il s'est e converti. si è convertito. Nous avons dit, Noi abbiamo nous detto, voulons voir Dieu. noi vogliamo vedere Nous Dio. voulons voir Dieu. Vogliamo vedere Et Dio. voir E Dieu vedere Dio apporte le changement, porta cambiamento, apporte la porta transformation. la trasformazione. Parce que Perché pour être restauré, per essere il faut restaurata, que ton âme la tua anima soit restaurée. deve essere restaurata. Alléluia. Une restauration dans l'âme Una restaurazione nell'anima apporte la restauration matérielle. porta alla restaurazione Parce que tu materiale. dois d'abord être réparé Perché prima di tutto sei dei dégâts, riparato dai des tuoi dégâts dei disastri qu'ont causé che hanno causato les problèmes i que problemi tu as eu dans ta vie. che tu hai avuto nella tua vita, Ça a laissé des traces. che ha lasciato tracce, Ça t'a blessé. ti ha ferito, Tu es déchiré. sei strappato, Tu n'arrives plus à reprendre la vie. tu non arrivi più a riprendere la tua Tu vita, deviens comme Job. diventi come Giobbe, Que je meurs. che io muoia, Que je che meurs. io muoia. Mais aujourd'hui, Ma oggi la parole de la Dieu, parola di c'est Dio pour toi. è per Il te. veut te restaurer. Vuole Il veut te restaurarti. rétablir. Vuole Il veut te restabilirti. restaurer. Vuole Il veut te restaurarti. rétablir. Vuole Il restabilirti. est ici présent. È qui Il presente. est ici È qui présent. presente. Il est avec nous. È con Il noi. veut agir. Vuole agire. Il veut agir. Vuole agire. Il veut essuyer tes larmes. Vuole asciugare le tue Il veut lacrime, penser tes vuole blessures. pensare a tua La guérison dans ferite, l'âme. la, La guérison la- dans l'âme. la guarigione dell'anima.
Amen. Amen. C'est un processus. È un processo, Mais ça commence par là. ma inizia da lì. Il faut que ton âme Bisogna che la tua anima guérisse. guarisca. Il faut que ton âme, Bisogna che la tua anima guérisse. guarisca, pour que tu perché redeviennes tu ridiventi la personne que tu étais. la persona che eri La prima, personne que tu étais. la persona che tu eri prima. Alléluia. Amen. Les gens qui sont venus chez Job Le persone che sono andate pour da Giobbe l'aider, per aiutarlo, ses amis, i suoi amici, ses anciens amis i suoi vecchi qui amici l'avaient che abandonné. l'avevano abbandonato. À un certain E a moment, un certo le momento problème il t'arrive. problema ti Tous arriva, t'abandonnent. tutti ti abbandonano, Tu deviens personne non désirée. tu diventi una persona non On desiderabile, t'écarte. On ti te mettono- met hors de la scartano, ti société. mettono fuori dalla società, Personne ne veut plus te fréquenter. nessuno vuole più frequentare. Tu es couvert d'un nuage Tu sei sombre. coperto da una nube On scura, peut même te traiter des sorciers. ti possono anche trattare di Parce stregone, que le perché problème il problema t'a habillé. ti ha preso tutto, Tu es revêtu tu sei de ce rivestito di nuage questa nube sombre. scura, Et ça t'influence. e questo ti Ça influence ta vie. influenza la tua Job vita. avait perdu ses amis. Job aveva perso i suoi Et amici, lorsqu'ils e arrivent, quando arrivano il apporte deux gli choses. portano due cose, L'anneau d'or, La- anneau d'or l'anello d'oro, et Kessita. Kessita, dis comme moi. che si C'est quoi ça? Cos'è questa? C'était des choses È insignifiantes. una cosa insignificante. Alléluia. C'était des choses È una cosa insignifiantes. insignificante. Je suis allé chercher. Io sono andata a J'ai dit, mais cercare. pourquoi ils ont apporté des choses insignifiantes? Perché hanno portato cose insignificanti? L'anneau, nous avons. La- C'est lui qui l'anello. porte la bague. Donc ça, c'est l'anneau, le ring. L'anello, Alléluia. Un petit truc. una piccola cosa. Et Kessita, Kessita. c'était leur pièce d'argent. E il loro pezzo d'argento, Mais de peu de ma con valeur. poco valore. Je dis, mais pourquoi ils ont apporté Ma des Dio, choses insignifiantes? Perché hanno portato cose così insignificanti? C'était juste Era solo un symbole. un simbolo. On fait des symboles Un simbolo pour soutenir une per personne. sostenere una persona. Alléluia. On ne vient pas les mains vides. Non si viene con le On mani apporte vuote. quelque Si chose. porta qualcosa. C'était symbolique. Era simbolico. Il voulait marquer. Volevano Il segnare, voulait consoler Job volevano consolare de son Giobbe mal. del suo Ils male. arrivent là. E Ça arrivano, se voit qu'ils n'avaient rien compris. si vede che non hanno Ils capito commencent à niente. se plaindre encore de Dieu. Cominciano ancora a piangere Or, di Dio. Job Ora Giobbe était déjà sorti de ça. era già uscito da Il questo. avait déjà compris le pourquoi de sa vie. Aveva già capito il perché Il della sua avait vita. compris pourquoi ces choses arrivaient. Aveva già capito il perché Et queste cose Dieu sono lui a successe. restitué E Dio gli ha le restituito double. il doppio. Le double Il doppio de ce qu'il avait. di quello che aveva. Tu dois savoir Tu ce que saprai tu avais quello che tu pour que avevi, Dieu perché Dio te redonne le double. ti ridia il Ici, doppio. c'est bien précis. Qui è ben preciso. Tout est bien précis. Tutto è ben Nous preciso. allons lire vite le chapitre, le verset 13. Leggiamo il versetto 13. Non, on commence au verset 12. Dal versetto 12. Pendant ces dernières années, Job reçut de l'Éternel plus de bénédictions qu'il n'en avait reçu dans les premières. Il posséda 14 000 brebis. Parce qu'il avait 7 auparavant. 6 000 chameaux. Parce qu'il avait 3 auparavant. 1000 paires de bœufs parce qu'il avait 500. Et 1000 ânesses parce qu'il en avait 500. Et 7 fils et 3 filles. Alléluia. Amen. Mhm. Ora l'Eterno benedisse gli ultimi anni di Giobbe più dei primi, perché ebbe 14.000 pecore, vuol dire che ne aveva 7.000 prima, 6.000 cammelli, vuol dire che ne aveva 3.000, 1.000 paia di buoi e 1.000 di asini, vuol dire che aveva 500 paia di buoi e 500 asini. Ebbe pure 7 figli e 3 figles. Amen. Amen. Et puis, nous voyons aussi que ses amis sont arrivés en retard. Job était déjà restauré. I suoi amici sono arrivati in ritardo, Giobbe era già Qu'est-ce restaurato. qu'ils allaient apporter à Job qui allait, je ne sais pas, ajouter à ce qu'il avait? Cosa portavano ancora a Giobbe per aggiungere a quel che aveva? Voilà pourquoi c'était symbolique. Ecco perché era un simbolico. Alléluia. Amen. Mais ici, Dieu lui redonne le double. Qui Dio vediamo che gli dà il doppio. Le double de tout ce qu'il avait. Il doppio di tutto quello che aveva. Qu'est-ce que tu avais? Cosa avevi? Un mari. Un marito avevi? Qu'est-ce que tu avais? Cosa avevi? Des biens. Dei beni? Qu'est-ce que tu Cosa avais? avevi? La paix. La pace? Qu'est-ce que tu as perdu? Cosa hai perso? Des enfants.
I figli? Qu'est-ce que tu as perdu? Cosa hai perso? Un travail. Un lavoro? Qu'est-ce que tu as Cosa perdu? hai perso? Une réputation. Una reputazione? Qu'est-ce que tu as perdu? Cosa hai La perso? force de ta jeunesse. La forza della tua Dieu gioventù? peut tout restaurer. Dio può Qui restaurare croit tutto. avec moi que Dieu peut tout restaurer? Con me? Chi Alléluia. sa che Dio può restaurare Il est tutto? ici présent. Lui è qui presente. Et Job, E Giobbe? Dieu lui restitue le double de tout ce qu'il avait. Dio gli restituisce il doppio di quello che aveva Vous prima. allez constater avec moi E constaterete con me que Dieu lui donne, Che il Dio lui gli- 7 fils et 3 filles. gli dà 7 figli e 3 figlie. Je suis resté là. Sono rimasta lì. J'ai dit, mais il avait déjà 10. Ho detto, aveva già 10 prima. Quand on dit que le double, mais à ce point, c'est seulement la même chose. Si dice che ha dato il doppio, ma qui è ancora lo stesso punto di prima. Alléluia. Mm. Seulement les 10. Solo 10 erano. Alors je suis allé sonder, j'ai Sono andata cherché, j'ai cherché, sondare, j'ai cercare, cherché. cercare. La Bible dit cherchez, Cercate, cherchez cercate et vous trouverez. e troverete. J'ai cherché, j'ai Io ho cherché. cercato, J'ai cercato. dit je ne vais pas laisser ça comme ça. Ho detto non voglio lasciare Où questa sont cosa così. les 14? Devait être 14. Devono essere 14 figli. Alléluia. Ce sont des enfants, des humains. Sono gli figli umani, sono degli umani. Dieu compte Dio conta les humains gli umani pas de la même façon non nello stesso modo que les biens matériels. che i beni materiali. Alléluia. Amen. Il y a une différence. C'è una differenza. Job, Giobbe, on parle des sons vivants. eh, Des sons vivants. quando era vivo, Il a eu 14 enfants. ha avuto 14 Même figli. ceux qui étaient morts, Anche quello Dieu les avait comptés. che erano morti, Parce Dio que li ha la contati. mort, Che è un uomo morto. la mort La morte est pour nous, è per noi, pas pour Dieu. non per Dio. Parce que quand on est mort en Christ, Quando siamo morti in Cristo on se retrouvera. ci On ritroveremo. dit, Si dice, un commentateur a dit, un commentatore ha Job detto, Giobbe avait eu 7 fils. aveva avuto 6 figli, De- 7 figli. dans la première phase, où, avant que le Nella malheur prima, l'atteint, prima parte, ses enfants sont morts questi figli sono et morti l'ont précédé. e l'hanno Parce que preceduto. ceux qui meurent Perché quelli che nous muoiono précèdent, n'est-ce pas? ci precedono. Alléluia. Mm. Et Dieu, E Dio, le il Créateur, creatore, ne déconsidère pas celui qui a déjà existé. non deconsidera colui che è già esistito. Si tu as déjà Se existé, tu sei già tu es esistito, compté. tu sei Voilà contato. pourquoi Ecco perché Esaïe dit, Esaia dice, l'Éternel me connaissait l'Eterno mi conosceva lorsque j'étais dans le ventre de ma quando mère. ero nel ventre di mia madre. Une masse informe. Una massa informe. Il me connaissait. Lui mi Il conosceva m'avait déjà e consacré. mi aveva già Nous n'avons consacrato. pas la même philosophie avec Dieu. Non abbiamo la stessa filosofia Voilà con Dio. pourquoi Ecco tu perché négliges ta vie. tu trascuri la tua vita. Parce que tu ne connais pas Perché tu non la conosci valeur il que valore Dieu di Dio t'accorde. ti dà. Dieu te connaît. Dio ti conosce. Dieu te compte. Dio ti conta. Depuis que tu existes, Da quando tu esisti, ton la existence tua esistenza vient de Dieu. viene da Dio. Voilà pourquoi Ecco perché il a considéré ha que considerato Job che Giobbe a eu 14 ha enfants. avuto 14 Donc la figli. restauration La restaurazione était dans tous les domaines. era in tutti i Il n'y avait campi. pas d'ambiguïté. Non c'era ambiguità. Et Job, E Giobbe ici, qui il a donné l'héritage ha dato à l'eredità tous ses enfants, a tutti i suoi figli, même à ses filles, anche alle figlie. pendant que les filles Mentre che le ne figlie pouvaient pas hériter non potevano ereditare pendant qu'il y a un mâle, donc un homme dans la famille. quando c'è ancora un uomo, un maschio nella famiglia. Quand il n'y avait pas des hommes, Quando non c'erano più uomini, la femme pouvait hériter. la donna poteva ereditare. Mais quand il y avait des hommes, Ma quando c'erano les femmes uomini, n'héritaient pas. le donne non Mais ereditavano. Ma Giobbe Il a fait la ha différence. fatto la differenza. Job, Giobbe, l'image de Christ l'immagine di qui Cristo nous restaure, che ci qui ne restaura, fait exception de che non fa personne. eccezione di Alléluia. L'héritage est pour toi, l'eredità per te. l'héritage est pour moi. L'eredità per Je vais me. vous donner un autre exemple. Voglio darvi un Parce altro que esempio. ici nous parlons de Job. Per cui parliamo di Job Giobbe. n'avait pas péché. Giobbe non aveva Job peccato. était intègre. Era integro. Tu peux te dire, Tu puoi dirti, moi ce qui m'arrive, quello che mi c'est succede ma propre faute. è per il mio J'ai sbaglio. péché, Ho peccato, j'ai fait ça, ho fatto questo, j'ai fait ho ça, fatto questo, j'ai triché, ho- j'ai volé, Ho rubato, j'ai péché. ho peccato, Mais Dieu, ma Dio, quand
quand tu le reconnais, quando, lorsque tu le reconnais, quando tu lo riconosci, lorsque tu cries à lui, quando gridi a il lui, te restaure. lui ti Je vous restaura. donne deux Vi exemples. do due esempi. L'exemple de David. L'esempio di Davide. Alléluia. Amen. David, il avait perdu quoi? Davide aveva perso cosa? Il a perdu la royauté. Ha perso la Et regalità. il a pris la fuite devant Absalom. È fuggito davanti a Salò. David, Davide il avait pris la femme de son serviteur. ha preso la moglie del suo Il avait servo. péché contre Dieu. Aveva peccato contro Et Dio. Dieu lui a E dit, Dio gli ha detto: tu verras, tu vedrai ta femme et tes femmes, le tue mogli un autre le prendra. e un altro li prenderà. Et ces autres-là, E ancora ce n'était que son propre fils. era il suo proprio figlio questo. Quelle situation Che difficile. situazione difficile. Son propre Il fils suo proprio prendre figlio ses femmes. contro le sue mogli, prende le sue mogli. Mais Dieu, Ma Dio, lorsque David, quando Davide il a reconnu ha l'Éternel, riconosciuto l'Eterno, lorsqu'il a retrouvé la force pour crier à Dieu, quando ha ritrovato la forza per il gridare a s'est Dio, humilié, si è umiliato, il s'est si è repenti pentito et Dieu e Dio l'a restauré. l'ha restaurato. À la fin, Alla fine David, Davide, qui avait fui che era fuggito devant son fils, davanti a suo tu figlio, fuis devant donc son fils, c'était l'image de la faiblesse. il suo figlio è l'immagine di debolezza, Parce que c'est ton fils. perché il tuo Mais figlio, tu prends la fuite devant ton ma fils. tu fuggi davanti a tuo figlio. Alléluia. Alleluia. Pourquoi? Perché? Parce qu'il avait péché. Perché aveva peccato, Il était devenu débile. era diventato debole. Alléluia. Amen. Faible. Debole. Mais Dieu, Ma Dio, lorsque quando David Davide crie à l'Éternel, grida all'Eterno se repent de son e si péché, pente del suo Dieu peccato, le restaure. Dio lo Il restaura, redevint roi. ridiventa re. Selon 2 Samuel 19, 8. Secondo 2 Samuele 18, 19, 19, 8. 8. David, Davide, Dieu l'a restauré. Dio l'ha restaurato. David est comme toi et moi. Davide Et comme toi et è moi. come te e me. Pour un péché quelconque, Per un peccato pour qualsiasi, une erreur quelconque, per un errore tu qualsiasi, subis les tu conséquences. subisci le Mais conseguenze. Dieu Ma Dio peut te restaurer. può Dieu restaurarti. peut te restaurer. Dio può Dieu peut restaurarti. te restaurer. Dio può restaurarti. Nebuchadnezzar, Nebuchadnezzar, le deuxième nom, il secondo nome, il était roi de era Babylone. re di Babilonia. Il fut chassé du milieu des hommes. È stato scacciato da mezzo agli uomini. Il mangea l'herbe comme le bœuf. Mangiava l'erba come i buoi. Il vécut 7 ans de démence Ha vissuto 7 anni di demenza à cause de l'élévation de son cœur. a causa dell'elevazione del suo cuore. Il avait développé l'orgueil. Aveva sviluppato in lui l'orgoglio. Mais après le temps marqué, Dopo il tempo stabilito, segnato, la raison lui revint. la ragione gli è rivenuta Il reconnut la souveraineté de e Dieu. riconosce la sovranità di Dio Et Dieu le restaure. e Dio lo restaura. Dieu le restaure. Dio lo restaura. Même si tu as péché. Anche se hai peccato, Même si tu as péché. anche se hai peccato, Même si c'est à cause d'une erreur anche se a causa di un que tu errore es dans cet che état, tu sei in questo stato, aujourd'hui, oggi le chemin il cammino de ta della restauration, tua restaurazione c'est la repentance. è il pentimento. C'est la Il repentance. pentimento. Dieu veut te restaurer. Dio vuole restaurarti. Dieu veut te réparer. Dio vuole ripararti. Dieu veut te redonner ce que tu avais. Dio vuole ridarti quello che tu avevi. Dieu veut le doubler. Vuole anche far darti il doppio, Mais ma il faut te bisogna repentir. pentirti. Nous allons nous mettre debout. Adesso ci mettiamo in piedi. Nous allons prier. Vogliamo pregare. Nous allons prier. Vogliamo pregare. Tu t'es reconnu. Tu sei riconosciuto. Tu as vu le point. Tu hai visto il punto. Tu as besoin de la Hai restauration. bisogno della restaurazione. Tu as besoin que Dieu répare les dégâts causés par les Tu hai problèmes. bisogno che tu ripari i disastri che causano i Lève-toi, problemi. mon frère. Lève-toi, ma soeur. Alzati fratelli, alzati sorelle. Nous allons encore mettre ce chant Alpha Omega. Vogliamo mettere ancora questa canzone Alfa e Omega. Celui qui a besoin de la prière peut venir debout. Colui che ha Devant. bisogno della preghiera può venire qui davanti. Nous avons encore 10 minutes. Abbiamo ancora 10 minuti. Nous allons prier. Vogliamo pregare. Si tu veux la prière, tu passes devant. Se tu vuoi pregare.